Аҕа дойду сэриитигэр түөрт сыллардааҕы хоргуйууну эттэринэн-хааннарынан билбит Мирнэй оройуонун кырдьаҕас ыала Тамара Ивановна уонна Петр Игнатьевич Улуу Кыайыы бырааһынньыгын өрө көтөҕүллэн көрсөрдүү ханнык да бэлиэ күннээҕэр күүтэллэр. Аҕам саастаах дьон оччотооҕу ыар сыллар туһунан ахтыыларын бу курдук этиннилэр. Тамара Ивановна Данилова Аҕа дойду Улуу сэриитигэр борбуйун көтөхпүт оҕолортон биирдэстэрэ. Кини сэрии ыар тыынын, хоргуйууну этинэн-хаанынан билбитэ. Оччоттон ордон хаалбыт саамай тулуурдаах дьон ахсааннарыгар киирэ сылдьар. Оттон маамам ол биэкэринэн туоҕа эдьиийэ ыҥыран үлэлии сылдьан ыҥыран көмөлөһүннэрэн үлэлэтэн дьэ үлэ-хамнас булан үлэли үлэлээбитэ маамам килиэп онтон бэттэх килиэп кыыһа аатырбытым мин детдом оҕолор иҥин барааччыктар бу бэкээринэҕэ били килиэп хрущевската иҥинэ били туохтыыр ону булаллар көрдүүллэр гыналлар миин инньэ гынан мэлдьи хохон оннуга қалар этим оҕолорго килиэп хрущевскай нууссар этим мэлдьи. Алмаас промышленноһа атаҕар турар кэмигэр кини Мирнэйгэ көһөр. Ол кэмҥэ Дьылҕа Хаан ыйааҕынан Петр Игнатьевич Егоровы кытта ыал буолар. Олох хоһуун буойуна Петр Игнатьевич бары өттүттэн дэгиттэр талааннаах салайааччы, учуутал, иитээччи, тэрийээччи быһыытынан оройуоҥҥа киэҥник биллэр. Дьон хайда эрэ бэйэ-бэйэлэрин төһөтүн да иһин хайда эрэ төтөһүн бэйэ-бэйэлэрэ көмөлөһөллөр этэ. Ким туохтааҕынан, туох баардааҕынан үллэстэн, дьэ били кутуу чээй, хамса табаах, кээһии туус эҥин диэн курдук дьэ оннук дьэ били үллэстээхтииллэр бэйэ-бэйэлэрэ. Петр Игнатьевич үүнэр көлүөнэни үлэҕэ иитиигэ, производственнай үөрэхтээһиҥҥэ билиитин, дьоҕурун биэрэн туран үлэлээбитэ. Кэлиҥҥи кэмҥэ саха төрүт культуратыгар ордук болҕомтону ууран, бастыҥ олоҥхоһут да, хомусчут да. Биэнсийэҕэ тахсан баран аҕам саастаах дьон уопсастыба олоҕор көхтөөхтүк кытталлара. Ол курдук Тамара Ивановна Мирнэй оройуонугар аан бастакыннан сахалар түмсүүлэрин тэрийбитэ. Ону тэҥэ Кустук норуот айымньытын кулуубун өр сылларга салайбыта. Уопсайынан кини манна улахан ити саха культуратын сайыннарыыга, саха культуратын пропагандалыырга охто сүҥкэр улахан оруоллаах. Бүгүн Мирнэй оройуонун бочуоттаах олохтоохторо Тамара Ивановна уонна Петр Игнатьевич Улуу Кыайыы бырааһынньыгын өрө көтөҕүллэн көрсөрдүү ханнык да бэлиэ күннээҕэр күүтэллэр. Эбэн эттэххэ, аҕам саастаах дьон эйэлээх олоххо ыал буолан, оҕолорун иитэн, биир дойдулаахтарын убаастабылын ылан дьоллоохтук олорбуттара быйыл 45 сылын туолар. Анна Васильева, Саха телевидениета, Мирнэй.